Паян 18 число, июль уйӑхӗ. Институт культурин те хӳтӗлепӗр диплом ӗҫӗсене. Кунта 5 ҫул ӗҫленӗн, ӗҫленин ӗҫӗ. Кӑтартӑвӗ? Диплом кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ, диплом туса хатӗрлерӗҫ. Унтан тӗп манӑн эп научный руководитель пулса кунта вӗсемпе халь хутшӑнтӑм ӗнтӗ. Ҫак диплом ӗҫӗсем тунӑ чухнешкӗ. Турӑмӑр амазонкӑсем ҫинчен ку ӗнтӗ пире мире каласан Амазон. Унтан тата виҫӗ дипломница. Халь Амазон ҫинчен каласа памалла сана, ҫапла-и? Ҫапла. Амазонсем ҫинчен. Ӑна ӗнтӗ эпир тӗрлӗ литература тӗпчерӗмӗр, шырарӑмӑр. Анчах та пӗтӗм ҫӗрте такам каласа панӑ пирӗн ҫинчен. Ӑна ӗнтӗ пӗрисем йышӑнаҫҫӗ, теприсем йышӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир карӑмӑр эпӗ сӗнмен те, шутлап тӗрӗс карӑмӑр. Хветӗр Ҫуйӑн ҫырса хӑварнӑ питӗ лайӑх кӗнеке, Улӑп ятлӑ кӗнеке. Ӑна кӑларнӑ питӗ тӑхӑрҫӗр тӑхӑрултӑмӗш ҫулта, 3000 экземпляр, питӗ сахал ӗнтӗ вӑл, шел пулин те. Унта питӗ лайӑх ҫырса панӑ пирӗн амазонкӑсем ҫинчен. Амазан тесе ҫырать-ха вӑл унта. Ӑна ӗнтӗ халӑх каласа хӑварни тӑрӑх ҫырса илнӗ Хветӗр Ҫуйӑн тӗрлӗ ҫӗрте, тӗрлӗ облаҫӗн тӑрӑх ҫӳренӗ Уралта та, Ҫӗпӗрте те. Анчах та вӑл калать, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче чи лайӑх юрӑсем тет, Улӑп ҫинчен юрланӑ юрӑсем. Вара вӑл ытларах ӗнтӗ ҫавна кӗртсе хӑварать унта. Унта мӗн ҫырать-ха? Мӗн халӑх каласа хӑварнӑ? Халӑх юррисенчен те мӗн упранса юлнӑ? Пӑлхар патшалӑхӗнче Нухрат патша пулнӑ вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрте патшалӑх ертӳҫин элтеперӗ пулнӑ. Вара унӑн 12-мӗш хӗр ҫуралать. Ҫавна пехиллемешкӗн ҫӳлти тӗнчерен килет Юрекки ятлӑ пӑлхар патши, амазонсен патши. Ҫак юмах-сӑмах ӗнтӗ, вот, кӑна эпир калаймастпӑр, пулнӑ тесе е пулман тесе те калаймастпӑр. Ӗнтӗ вӑл халӑхра упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна йышӑнатпӑр, сӑнарлӑ палӑртса хӑварнӑ самант тесе. Унтан ӗнтӗ Юрекке ҫинчен пырать калаҫу. Вӑл ҫак Нухрат патша пуличчен 1000 ҫул малтан пулнӑ пӑлхар патши. Вара вӑл пӑлхар патши мӗнле пулать-ха? 1000 ҫул каялла пирӗн халӑх тӑшмансен айӗнче пулнӑ. Тӑшмансем ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн кашни ҫуралакан ывӑл ачана йытта пӑрахса ҫитернӗ. Уркаласан кашни ывӑл ачана пӗтерсе пынӑ. Ну, ҫавӑнпа та хӗрачасем кӑна ҫуралма пултарнӑ, то ҫитӗнме пултарнӑ ӗнтӗ. Вара Юрекки ятлӑ хӗрача ҫуралать, питӗ вӑл маттур пулнӑ, ҫитӗннӗ ҫапла юмахри пек хитре, маттур, тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен, ашшӗ-амӑшне итлекен. Вара ҫак Юрекке ҫитӗнсе ҫитӗнет те пуҫтарать хӑйпе хӑй пекех хӗрсене те, тантӑшӗсене вара хатӗрлет вӗсенчен ҫар. Ҫав ҫар кӗске вӑхӑт хушшинче ҫак тӑшмансенчен тасатать пирӗн Пӑлхар патшалӑхне. Вара вӑл пурӑнать 300 ҫул. Ӑна ӗнтӗ вулав пултартӑр, пултаратӑр. 178 страницӑра ӑна ҫырса хӑварнӑ. Унта ӗнтӗ ҫав юрӑ Юрекки ҫинчен 178 страницӑра ҫырнӑ. Вара вӑл 300 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн леш ну, ҫӳлти тӗнчене те пӗрне каять. Вара Пӑлхар патшалӑхӗн ун чухне Пӑлхар ятлӑ хули, Шехир Пӑлхар ятлӑ пулнӑ. Вӑл унпа пӗрле ҫӗр айне алса кайнӑ. Вӑл ҫак кӗнекере питӗ лайӑх йӗркеллӗ ҫырса парать. Ҫыраканӗ те Хветӗр Ҫырмин, маларах каланӑ. Ҫак питӗ хумханмалли самант пирӗншӗн пулчӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ самант. Мӗншӗн тесен унта Хветӗр Ҫуй ҫырса хӑварать. Нухрат патшан 12-мӗш хӗрӗ Сарине ятлӑ пулнӑ. Вара вӑл ҫак пехиле илнӗ хыҫҫӑн тытӑнать хӑйӗн ҫарне пуҫтарса ҫав пек тӑшмансемпе каллех ҫапӑҫмашкӑн. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ. Вӗсем ҫапӑҫас Сумедейпе, Ваттипе ӗнтӗ унта. Монгол тутарсен тейӗпӗр ҫав самант. Кунте пирӗншӗн пулчӗ чи кирли вот ҫак самант пулчӗ. Мӗншӗн тесен эпир халь калама пултаратпӑр, пирӗн Улӑп кӗнеки ҫине вуласа пӑхӑр та, унта веҫех ҫырса панӑ. Унта тумне те ҫырса панӑ, мӗнле ҫапӑҫаҫҫӗ вӗсем, мӗнле лашисем вӗсем, мӗнле тумӗсем, веҫех ҫырса панӑ. Ҫавӑнпа та сире те ыйтса калама пултаратӑп. Улӑп кӗнекине вулӑр. Мӗншӗн тесен Улӑп кӗнеки пӗлтерӗшӗ мӗскерте чи пысӑкки тата. Унта мӗнле хамран ывӑл ачасене ҫитӗнтермелли ҫинчен ҫырса панӑ. Мӗнле вӗсем тивӗҫлӗ арҫын, тивӗҫлӗ йӑха, тивӗҫлӗ атте-аннене ҫынсем пулса ӳсме пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫак кӗнекере унта ҫуралсан ҫитӗнсе ҫитсе ар пуличчен унта веҫ ҫырса панӑ. Мӗнле арҫыннӑн пулмалла тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ пулас тесен. Питӗ ҫавӑнпа эпӗ савӑнса ҫак ӗҫе турӑмӑр. Халь ӗнтӗ паян хӳтӗлетпӗр, эп шула тивӗҫлӗ пулать. Мӗншӗн тесен тӑрӑшрӑмӑр питӗ вӑйлӑ. Чи пахи мӗскер, ҫак пулӑм пулма пултарайрӗ пирӗн институтра. Институтӑн тӗллевӗ хамӑр йӑла-йӗркене аталантарасси, ҫӳлти шая хӑпартасси. Вот пирӗн ҫавӑн пек тӗллев. Хӗрачасем ҫак амазонкӑсен тумтирне ҫӗлесе кӑтартассине мӗнле йышӑнчӗҫ малтанласа? Малтан вӗсем мӗнле ӗнтӗ пӗрмаях ыйтсан пӗлсе пӗтереймеҫҫӗ, нумай ӑнлантарма тиврӗ. Кайран ӗнтӗ ҫак Улӑп кӗнеки тата пирӗн пӗлтӗр тухрӗ вӑл. Вырӑсла, да? Вырӑсла версипе те эпир. Халь ӗнтӗ питӗ шел пулин те пирӗн унтан ӗнтӗ хулари ытларах халь хуларан вӗренеҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн институт культуринче. Ҫак хӗрачасем вырӑсла вуласа тухса ӗнтӗ, анчах та эпӗ вӗсене ӗнтӗ ӑнлантарап унта. Вуласа тухнипе кӑна мар-ха. Эпир питӗ малтан йӗркеллӗ тӗпчерӗмӗр. Виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш курссенче пирӗн халӑхӑн тумтирӗсене, пӗлтерӗшӗсене вот ҫавӑнпа та вӗсем вӗсемшӗн вӑл пулмарӗ пек темскер ӑнланмалла мар япала. Вӗсемшӗн вӑл пулчӗ питӗ лайӑх, кӑсӑклӑ ӗҫ анчах. Тата ӗнтӗ хӑйсемшӗн вӗсем мӗскерле питӗ пысӑк ҫитӗнӳ турӗҫ, питӗ лайӑх аллисемпе ӗҫлеме вӗренчӗҫ. Вӗсем унта Вӗсен тумтирӗсене хӑйсемех пуҫласа вӗҫне ҫитсе хӑйсем Ҫапла, ҫапла, унта ӗнтӗ. Эсир пулӑшман-и? Ман енчен пулӑшни мӗскер ӗнтӗ. Вӑл эпир эскизсем сӳтсе явӑпӑр, проектсем тунӑ чухне, выкройкӑсем мӗнлерех пулнӑ чухне. Ну, ӗнтӗ урӑхла каласан, ҫавӑн пек пӗлтерӗшӗсене кӑна ӗнтӗ. Калӑпӑр, мӗнле ҫӗлемелле, мӗнле камран ыйтсан мӗнлерех, калӑпӑр, технологи енӗпе анчах ӗнтӗ. А капла сӑнарне уҫса панӑ чухне вӗсем те ытларах хӑйсем ӗҫленӗ. Эпӗ ӗнтӗ кунта каласшӑн мар, вот эпӗ весь пулӑшса пынӑ тесе. Ну, эпӗ ӗнтӗ пӑхса, тӳрлетсе ман ӗҫе те ҫавӑнпа. Вӗсене ӗнтӗ хӑш-пӗр ҫӗрте, мӗншӗн тата мӗншӗн калам, эпӗ эп малтан вӗрентсе университетра хамӑрӑн вот, ЧГУра. ЧГУ тепӗр ӗнтӗ. Унта вӗрентсе. Унта эпир 57 костюм, эпӗ унта вӗрентрӗм тӑватӑ ҫул, 57 костюм хатӗрлесе вот, диплом ӗҫсем турӑмӑр. Ҫавӑнпа та манӑн пӗлӳ аванах нумай ӗнтӗ ҫав енӗпе. Тата эпир унта каллех амазонсем ҫинчен туса вот астумас-ха, миҫе ҫулта тунӑ, анчах та вӑл ӗнтӗ пӗр пӗр ҫич ҫул калайпӑр туса ҫав амазонсен тумӗсене. Ҫавӑнпа та пӗлӳ пур, эпӗ ӗнтӗ танлаштарса, ӑнлантарса, анчах та эпир кунта карарӑмӑр кӑшт урӑхларах сӑнар енӗпе карӑмӑр. Вот ҫавӑн пек пулнӑ тенипе мар, сӑнар урлӑ, хамӑрӑн тумсен урлӑ карӑмӑр. Хӗрарӑмсен тумӗсем урлӑ карӑмӑр. Аннесем пыраҫҫӗ. Кунта килчӗр-ха пӑртак сирӗн фон пӗрле тӑрса. Пусть остальные тоже подойдут. Пӗрремӗш курсра вӗренет. Кунта вӑл питӗ савӑнса хутшӑнать халь. Тепӗр хӗр те пурччӗ. Амазонсен тумӗсене Амазонсен тумӗсене ӗнтӗ халь кӑтартмашкӑн вӗсен хӑйсен ирӗкӗпе, савӑнӑвӗпе килӗшрӗҫ. Вӗсем пӗрремӗш тата мӗскер кӑсӑклӑ Мускавран килсе, Ренчине килсе ӳкерсе карӗ. Вӑл ӗнтӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ самант. Эпир халӗ Раҫҫей шайӗнче те, вот август уйӑхӗнче пурте пӑхма пултараҫҫӗ. Кунне пӗлмест-ха ҫав пулать. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ самант пирӗн паян. Ҫавӑн пек ман сӑмах. Вӗсем вырӑсла кӑна калаҫаҫҫӗ? Вырӑсла ҫав. Ага. Довольны своей работой? Очень довольна. А вот желающих, когда вы уже завершили свою работу, много было? Вӗсем кӑтартакансем кӑна иккен. Тӑваканни мар-ши А, тӑвакансем урӑххисем-и? Ку пӗрремӗш курсем. Ага, ладно. А вот желающих показать много было? Вот этот костюм? Многие очень хотели. Много, да? А этот Был жуткий кастинг. одежду готовили лично на вас, наверное, да? Да, да, да. Все шили. Ну, значит, в следующем году еще больше будет желающих показать, да? Что вот ощущаете, когда вы одеваете вот эту амазонскую одежду? Ощущаем чувство воинственности, нам кажется, что мы погрузились в те времена. И мы реально становимся настоящими амазонками, когда одеваем эти вещи и шлемы. Ну, это все реально, это все ничего, интересно. Ну, желаю вам удачи, девушки. Спасибо. Давай. Тата мӗн хушса калама пултаран Хушса мӗн калам. Пирӗн тӑван халӑх питӗ пуян, пирӗн питӗ вӑйлӑ культура. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн сӗнесшӗн ҫамрӑксене тӗпчӗр хамӑрӑн йӑла-йӗркесене, хамӑрӑн ваттисен сӑмахӗсене, мӗншӗн тесен унта пирӗн пуласлӑх, унта пирӗн телейлӗ пуласлӑх. Мӗншӗн тесен пирӗн несӗлсем пире пехиллесе хӑварнӑ пӗлӳ вӑл. Эпир телейлӗ пултӑр, эпир мӑнаҫлӑ пултӑр тесе парса хӑварнӑ пехил. Ҫавӑнпа та пехиллӗ пулмалла пирӗн. Пехиллӗ, пехиле тивӗҫлӗ пулмалла. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем тусан кӑна эпир хамӑрӑн ватӑсене тивӗҫлӗ пулма пултаратпӑр. Эп шутла паянхи кун эпир ҫак ӗҫсемпе хамӑрӑн ватӑсене, хамӑрӑн пуласлӑха ырӑ тӗслӗх кӑтартса чи пысӑк кӗлӗ каласа парниех пулать вӑл ҫак, ҫакӑн пек ӗҫ туни. Эп ҫакна каласшӑн. Тивӗҫлӗ пулӑр хамӑрӑн ватӑсене, вӗсене намӑс ан кӑтартӑр, вӗсем пирӗн умра пӗрмаях ҫӳлти шайра пулччӑр. Эпир те вӗсен умӗнче пулар ҫӳлти шайра. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. В данной работе мы пытались художественно реконструировать костюм женщины-воительницы, раскрыть навыки в декоративно-прикладном искусстве посредством создания костюма женщины-воительницы. Раскрыть художественное восприятие костюма женщины-воительницы для общих масс. Рассмотреть мифологию женщин-воительниц в чувашском культуре, изучить историю возникновения чувашского костюма и костюма женщины-воительницы. Цели данной работы – найти нити переплетения и сходства в костюме женщины-воина и с чувашским костюмом, тем самым реконструировать костюм женщины-воительницы. Предмет исследования – в данной работе костюм женщины-воительницы. Объект исследования – художественная реконструкция костюма женщины-воина. Практическая значимость данной работы заключается в возможности использования изготовленного костюма в различных районных конкурсах, выставках, привлечение группового туризма и индивидуального туризма. Хотелось бы рассмотреть нити переплетения между чувашским костюмом и костюмом женщины-воительницы. Во многих деталях костюма проглядывается так или иначе измененный элемент боевой одежды, например, хушпу, головной убор, до сих пор сохранившиеся элементы шлема. От него по спине спускается лента, покрытая монетами. Для защиты позвоночника и для защиты спины. А также для колчана, то есть как, также была перевязь для ношения стрел в колчане. Этот перевязь называется телецкий. Украшается монетами. На поясе есть накладки, по-видимому, служили для отвода воды при скачке на лошадях. Вообще, мне кажется, то, что если рассматривать чувашский костюм и костюм воина, то по чувашскому костюму, рассматривая его, даже на головном уборе было множество вообще монет, он был украшен серебряными монетами. Вообще весь костюм был очень тяжелый, мне кажется, его не просто так носили, а в нем были какие-то древние сакральные символика вообще всего этого костюма для защиты девушки от нападений и как воина. Костюм был вообще мною изготовлен из кожезаменителя. Вашему вниманию предлагается костюм легкой брони из кожи. Украшен декоративными вставками. Декоративные вставки вылеплены мною. Железные вставки декоративные были сделаны моим руководителем Николаем Михайловичем Алтаевым. Все декоративные элементы выполнены вручную. Сапоги тоже выполнены вручную, декор их, а взяты за основу обычные сапоги старые. В основу головного убора и щита, в его основу входит папье-маше, как основа, как каркас, и обтянутый кожей, украшенный декоративными вставками. Вот эти декоративные вставки тоже из металла, а вот эти из глины. Вначале, чтобы их сделать, я делала матрицу из пластилина, вылепляла форму, потом ее отливала в матрицу и уже потом забивала глину, и получалось несколько одинаковых копий. Все? Да. Спасибо. Вопросы какие есть? Вопросов нет. Николай Михайлович, вам слово. Спасибо. Маша Душенкова этой задачей справилась и сделала полный образ амазонки, и музыка, вот это танцы, это за короткое время справиться было очень-очень непросто. И сделано все это руками, она очень показала себя рукодельницей, скажем так, потому что от начала до конца сделано ее руками. Огромный труд проделан, и ее за это спасибо, что получилось такое зрелище, очень интересно. Спасибо. Невероятно.